Wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene waphedwa okuphayo kukhala mkazi wake kapena kuti chibwenzi chake. Umu ndi mmene zilili. Mnyamata ameneyu amachokera ku Malawi ku Mzimba koma amakhala mu dziko la South Africa komweko ku Pretoria. Mnyamata ameneyu anabwera ku South Africa mu chaka cha 2020 ndipo wakhalako kwa nthawi yayitali. Tsiku lina bwana wake anamutenga chitikagwira ntchitoku anapita kwa ambasada aku Cameroon. Akugwira ntchito ija ku malo kuja kunalinso mtsikana amene ankagwira ntchito ku malo kuja. Mtsikana uja anambocheza ndi Lucius anampoyirira mtsikana uja mpaka anasinthana manambala. Chibwenzi chinayambika akhala kucheza kwa nthawi yayitali. Tsiku lina mkazi uja anamuza Lucius, uziwa chani bwanji usabwera uzakhale ndine. Lucius anatenga zinthu zake anakakhala ndi mkazi uja akhala limodzi kwa nthawi yayitali. Tsiku lina mkazi uja anamuza Lucius, bwanji usambopanga zinthu zako. Ndipo Lucius anatengadi mawaja anambopanga zinthu zake. Mkazi uja ankapanga advertise business ya Lucius ankakoza ma AC kumapanga service ma AC zimene ankapanga ndi business imayenda ndithu. Tsiku lina Lucius anamuza mkazi uja, ndimafuna nditakupatsa mwana. Koma mkazi uja sanambisire Lucius, ineyo ndizosatheka kutenga mimba chifukwa chakuti ana amene ndili nawo anandipanga operation ndi ana awiri panopa sindingathenso bereka. Kenako Lucius anamvetsetsa mkazi uja, okay chabwino ndamakhala, komabe zinamukhuza Lucius. Tsiku lina mapepala ake anapanga expire, amini permit yake. Anamuzanso mkazi uja, ndimafuna ndipangire new permit yanga koma ndifuna ndigwiritse ntchito iweyo ngati mkazi wanga. Mkazi uja anamuza Lucius, ndizosatheka chifukwa choti ineyo ndinalo okwatira, mamuna wanga anamwalira ndi mamuna uja amagwira ntchito mboma ndi kuli ndalama zimene amandipatsa ku boma panopa amandiziwa zoti ineyo ndine widow, mayi woti mamuna wake anamwalira ndamandipatsa ndalama zija ineyo ndimalandira za munanga. Ndi kuti ndisinthe status kuti ndine okwatira, zotsatira zake ndalama zija samandipatsa aziti unakwatiranso. Ndi sindifuna kupanga zimenezi. Lucius anamvetsetsa mkazi uja komabe zinamukhuza. Anamuza, okay chabwino ndakhala limodzi. Kenako Lucius anapeza chibwenzi panja, amakhala limodzi amapitanso ku chibwenzi. Tsiku lina anamuza mkazi uja, ndifuna mpite ku Malawi ndikaone anthu. Mkazi uja anati okay chabwino. Anatenga zovala zake nzina anayika mpake ananyamuka buli. Ndi mkazi uja ankaganiza zoti Lucius wapitadi ku Malawi osaziwa zoti Lucius wasintha malo. Ndi mkazi uja wakhala koma acheza naye Lucius, ndi bwino ndi Malawi zindizi osaziwa zoti Lucius ali kwina. Ndi mphekesera inamba kumveka kuti chibwenzi chako chija chili kwakuti, kuti mamuna wakoja ali kwakuti. Kenako mkazi uja anambopanga follow up kuyambofufuza ali kuti. Ndi mpaka anaziwa zokuti Lucius anapeza mkazi wina anakwatirana. Iye uja anangomusiya kunamisa zoti wapita ku Malawi. Ndi mkazi uja dzana anamema mbola anampanga track Lucius mpaka anaziwa pamene ali. Anatuma zigawenga zinakangomushuta. Omu ndi mmene wafera Lucius. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu, mkazi waku John ngati wakukonda amakhala zoti akukonda, samapita uku amapanga za iwe. Ndi iweyo kamapita uku zotsatira zake amangokuphapo. Sibwino kugwa mchikondi ndi mkazi waku John muziwaza kuti mkazi yakukukondani kwambiri inu kambopita uku zotsatira zake mkazi uja azapanga ndi chipongwe. Lekani zimenezo. Komanso ngati mufuna mapepala osamazira mchikondi chonde akuluakulu lekani. Ndi bwino kupita ku Home Affairs wakhala pa mzuwa ndikulipeza pepala lija, koma zomati nzire mchikondi kwa wina wake zotsatira zake muziona nazo zokuda. Famu zakayamba anthu oti kukusiyani sangakusiyeni pokapoka akupheni. Ndi zimenezi akuluakulu osamayesa. Palinso anthu ena ake mumapita ku Home Affairs mumakakumana ndi anthu amakunamizani, ndimagwira ntchito Home Affairs ndipangira process mapepala ako ndipase ndalama mwakuti. Chonde akuluakulu osapanga zimenezi. Anthu ambiri akulira, anandijira ndalama permit yanga pano anandijira ndalama anandipasa permit ya fake. Akuluakulu osapanga mistake imeneyi. Ngati mufuna permit pitani ku Home Affairs straight kaimene panzuwa akawapangirani zikatheka. Koma osamadzera kwa anthu ambiri akulira.